Míawoe nye Awudome viwo. Míle hatsotso adre me eye egbe nye míaƒe azã. Azã yi ke gɔme míɖo anyi henye Awo Day Festival elabe nu ya nye mía tɔgbuiwo ƒe azã ke woɖua tso blema eye efi xe míva egbea, mídze egɔme tso anyrawasi, míalɔ ablɔ akɔ va awo dzi. Efi míle fifia woyɔ be awo dzi eye nu ke heyina dzi le fie nye be xe míatɔwo tso kpele gbɔna hafi woatso dua, etsi aɖe le fi woyɔ be tsawɔe. Hafi woa krɔsa enye nukununya gake mía tɔgbe ɖewo nɔ eme wonye enukpɔlawo wokpɔe de dzesi be no hafi míatso tsi ya la edze be vɔsa aɖe alo sacrifice ɖe ayi dzi eye le ema e, kɔnu aɖewo yi dzi hafi mi cross eye nenye be wotso tsie vɔ la etsie eya ŋutɔ aganɔ dzidzi ɖe edzi anɔ dzi va se ɖe esime wo cross ta ne wo nya ame gewo me cross kaba o la etsie na aɖu dziwɔe eye kɔ yi dzia ewɔe nyɔnuvi ya hele etsi gbɔto alo he kafra wodɔ nyɔnu ɖe gbɔ alo womlɔ nyɔnu ŋutsu ɖe gbɔ hafi eŋu kea womekpɔ mɔ age ɖe fi o woanɔ gota ya nye nu ya le edzi yi le fie gbe eye hafi miagatso le fia miayi ɖe Kwanta Míaƒe fiawo alo míaƒe metsitsiwo la, efie nye woƒe mama ƒe le. Wotso le fia, woge ɖe kɔnta. Kɔntae nye du tsitsi alo míaƒe mother of Awudome. Ya wonye mía nɔ. Fi ma míɖo la, ya mí kaka le ame sia ame. Woma wo ɖe edu vovovowo me. Eya ta Awudome la, ema ɖe akpa adre, eduta ame adre. Ne míɖo kɔnta la, fi mi ya mía ama le ame sia ame ayi be du me. Ne mítso le fia, kɔnta yi gbe míle. eye míava wɔ kɔnu susɔetɔ le fi ma, aɖu deba le fi ma, akpɔ dzidzɔ, awɔ nu sia nu ke hedze ŋu la woawɔ le fi ma vɔ ƒe míakaka. Ya nye egbe ele dzi ta azã ke ɖu míle egbea ya nye Awo Day Festival. Míle Awo dzi akpe. So we're still here inside uh, Awudome State, where we are currently is where it's called Awudo. Uh, what, what what's the name again? Awoji. Yes, it's all about the Awo Festival, and today marks uh, the beginning of the month-long event. Today, all the various Awudome uh, communities are gathered here. The Asafo groups are gathered here in their numbers to mark the beginning of this uh, festival. Now, it all started by going to the uh, one sacred place known as the. Where's the first place we went? What's the name of the place? Awume. Awume. We all first went to Awume, where the sacred river is located. Where we are currently, we have some rocks here. Our cameras are now allowed to capture those places. So let's try and see if we can sneak one or two. And so the priests are performing some rites up there. We are not allowed to move to that place. And so actually, according to the authorities here, if you are a woman in your menstrual period, you are not allowed here. And besides, if you had sex the previous day, you are also not clean enough to be here. But then we'll try as much as we can to give you all the moments that you need. The Awudome people are blessed with a unique culture. Yes. So as you can see, there's rocks up there, and the rites are ongoing. I think they are done with the libation. As you can see, the man there are not allowing people to move there. Yes, not everyone is qualified to be here, and so. Wotso awoɔ vɔ wova ɖo aʋakpɛta aʋa wova do wonɔ fi vɔ aƒe kpɔ be wokɔ ʋeto ɖa alebe teƒe ke ɖe awudomewo nye awudome ƒe teƒe gbãtɔ ke wotso awuɔ vɔ la wova nɔ gbã wova nɔ gbã le teƒe ke ta teƒe ke la awudomewo ƒe fi fe si ava ava do gbe ɖa agbɔ yɔ tɔgbuiwo kple wo katã va ɖo fi efi wonɔ aƒe kpɔ adzudzɔ le toa dzi aƒe wodzo le fi. Awudomia bete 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 bete. Ye ye etɔnye gbewo. Tɔgbe nu yiwo bete bete miawo ayi Awudome tɔgbe Awudome mama miawo abe woadzi ege nɔ. Ye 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 tɔgbe lo. Awudome tɔgbe Awudome mama wo me yɔ mi. Mawu me yɔ mi. Me yɔ mi ɖe vɔ̃dzi o. Eƒe toto ƒe loli. Va zu be leke mi kɔ ena tɔgbe tso kpene. Ka zɔ gbedzi gbedzi gbedzi. Kɔnu ɖe sia ɖe wowɔ. Míadze nugbalẽ o. Elabe mi zɔ mɔ yi tsɔ. Mi kplɔ mi dede ɖe mi dede ɖe mi gbɔ. Egbe ɖe mi gadze awo me. Va ɖo ekpe le kpe dzi tse gbɔ. Lãwɔe be o. Mi Awudomiawo ɖe. Mi be vɔ na ni ɖe kɔ. Ne mi nya kɔ afɔ ko mi kɔ afɔ. Ne mi klɔ mi klɔ. Abe wòva gɔme be míaɖu ete mi dze gɔme le tsɔ ke. Egbe ɖe ke mi nya tso gbadzi gbɔ ye. Mi na mi gbɔ si gbe kɔnta ko mi tɔ ɖa ɖa abe mama egbɔme nene alo nɔ gbɔme nene abe te ta egbe mi gava kpe. Kɔnu ke wote wɔ mi le ɖe tata miaxɔe lo. Ke mi òsbe miawɔ vodada ɖe ɖe kɔe ke mi. Azɔ ɖe Awudome le ko nɔ tsã ɖe ne gbugbɔ va blememe ele gbogbo gbe sia gbe be ɖe Awudomevi ne meɖe susu ɖeke ne nɔvia Awudomeviwo eye gbetatɔ bubu ɖeke dze ne meɖe ɖe Awudomeviwo aɖi wo elabe leke mi nɔ tsã ɖe mi gale mia afɔ dome to miabe ha ge ne mi nɔe mia nɔ ɖeke tɔ miabe fiawo ɖe wonɔ agbe wozu ati mumu ne miawo mi zu ka ne mi ku le lo wotia ne mi ɖe ne mi se. Asafofia tso ɖafɔ. Ɛgbɔ le ti wo le ati ɖome. Efo tsɔ. Asafofia tso ɖafɔ. Tsi bubu aye. Kɔntɔtɔ vete. Ele mɔdzia. Sitoto tɔva ɖo. Anyinawasito tɔva ɖo. Dafɔ. Avewi. Sɛgɛkɔfɛ. Míaƒe míanɔ dzadzra ɖo. Dukɔ ɖe sia ɖe le nu tsɔna ɖe eƒe te tsi be. Nenye be fufu ɖe mía ɖa kple te la, nakpɔ gaƒome gege Samuel akɔ ƒo detsi ya.